faithful people in the midst of our distress. We come to your presence, O merciful Father, to seek refuge in you. Graciously protect us in these times of pandemic and the destructive calamities that followed it. Earthquakes, fires, super typhoons with its massive floods everywhere, causing so much fear and anguish in our hearts. Devastation in our land. Kind and loving Father, heal our land and lead us to do your perfectly holy will. We beseech you, hear and grant our plea in Jesus' name. Amen. Mary, pray for us. Yes, thank you so much, Tabi Tita Daphne Garcia. Atabon ka magmata. Atabon man. Come on, let us sing. Long time ago In Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now hear the angel. Ano da kung nagda-lumani o nag-ini? Dahil man nagda-lumani o? Dahil man gayon? Thank you, Lord, for a new day for all of us. God bless us all. Yeah. Sabi po ni Brother Noel Manalo. Good morning, brother. Good morning, Tabi Brad Noel. Okay, okay no? Mga tugang aramon tadawan, mga buena manong bareta, ngunyan na pagkaagalig di po sa morning hirit sa DCGB. Aramon tan mga istoryang may init in the morning. Buena manong bareta sa morning hirit. Report kay Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Merry Christmas, Ninong. Siring manihado. O garing, garihangan sa nakitango na dyan. Hanggan sa namukul. Hanggan sa, ano sabi ni Baba? Ang sabi ni Baba, Ano da? nag-alat-alat ko na kaya. Maghalat, nga na nagay problema. Roger. Yes, Oo. okay. Mhm. Oo, Roger Tabi. Okay. Bibi, sa mga dagdag pang bareta, sobraan pasasalamat kan Kapitolyo Provincial, kan Albay, asin mga lokal na gobyernong nakakasakop kay ni. Sa magtugang na legislador, na si Senador Win, asin Congressman Wes Gatchalian, makalihis na magdonar ininin kwarta na gagamito na fondo para sa mga biktima kan Super Typhoon Rolly na tuminama sa probinsya. Ini makalihis Tabi VP Henry na personalmente mano parang kan DCGB News na nagdonar ini enot nin 1 million pesos sa gobyerno provincial na niresebi mismo ni Gobernador Francis Bichara asin cash assistance na naresebi kan mga nagkakapirang alcaldes. 200,000 ang idinunar kan City Government of Valenzuela sa LGU Malinao. 250,000 sa munisipyo Candaraga. 200,000 sa Kamalig. 250,000 man sa Ginubatan. Asin 200,000 man sa Tabaco ang idinunar kan mga nagbisita. Sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Senador Gatchalian, inisaro sa mga programa ng pagtabang kan lokal na gobyerno kan Valenzuela para pang ipno sa mga pangangaipo para makatindog giraray ang mga banwaan na nagrabe ka na sambitan ng bagyo. Manungod naman sa legislasyon, susuportaran daw ka na sambitan ng senador ang suwestyon ni Gobernador Francis Bichara na gibuhon ng mga islab ang mga classroom. Dahil ang takon oras din bagyo, apisar na nagigining arong nin pag-adal ang mga classroom, nagigining mga evacuation center as nakakararaot man sana kung GI sheets ang pirmi ang mga atop kaini. Idinugang panigatsalyan na suportado yaman ang protestong lakdang ni Congressman Alfredo Pino Garbin asin Congressman Saldico Canaco Bicol Party List sa Kongreso na dapat gabos na mga nasa East Coast kan Albay, gabos dapat islab ang mga arong ngani na mabawasan ang bilang nin mga arong na nararaot kung maraot ang panahon. Saya pang ipinagunambitan na siya makikipag-coordinar sa National Housing Authority o NHA para sa dagdag na pondo manong digdi ngani na maging long-term solution ang nasambitan ng protestong lakdang. Manungod naman sa edukasyon, mabusol sa Senado si Gatchalian na nagdagan ang pondo para sa pagbabago nin mga modules kan mga palatukdo
na nadumugkan bagyong Siroli. Mientras tanto, bago matapos ang pagbisita ni Gatchalian, nanao ini ni mga relipak sa mga taga-Busaykan Daraga Albay, asin sa mga paratindakan na Kagsawa Ruins na personalmente nagbisita duman, dahilan ta saro ini sa nakatukaw pansin sa nasambitan ng senador na sobrang apektaran asin na lubong ang mga pagrugaring kay ni dahilan ka nasambitan ng bagyo. Sa iya pang sinabi, na dahil daw sindamatunong sa pagserbi sa mga albayano sa likodan kang inaatubang kay ni nakadipisilan, dahilan kan uminaging na Nya, kalamidad. sisan mapaislab kan harong? Paislab kang araw, siyempre, gobyerno. Sa gobyerno? Oo, Pirang harong na mapaislabunan? almost. Di pa nga rin na nakatao kang so bagyong tisoy? Papaislab na. Mapaislab na naman ngunyang kan ano yan? Kan mga harong? Baka kayo ba na ito duman? Puro na sa naasa? Puro tugha? Oo. Financial assistance, dahil na ito 5,000. Haloy nga na may tao so garo 25. Pero daw ito, yung panghapaharungan mo. Kadakul patin pa nag-ano, BPM, so tayo punina pa. Ata, nya, saro pa yan. Oo. Saro pa? Oo. Anyway, okay man yan. Ta, at sila mga may plano. Roger. Okay. Paislaban, no? Di... Paislaban lamang. Paislaban, arong, classroom, kung magyari talaga, ang nabis ng albay. Amari man, muda, magkasabay ka lamang, pagkasabay ka lamang dyan, ta paano man? Oo. Kusman maga. Oo. Kung makausap ulit, albay gold. Yes. Sa bangkiro, yo, albay go, Pulikyo area, pwede na yan. Oo, pwede naman. Kuha na, West Coast yan eh. Oo. Okay. Islap pa nito. Okay. Oo, Roger, sa yan tabi, BP, ang mga dagdag na istorya, babalik kita, BP Henry, tamay sarong na kuryente na naman, na yun o electrician, Aha. na pagpakaray kang trapper. Mabalik na lang tabi kita ako po sa LBB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Luwins pala, Jomar. Manakong Jomar na. Alright, sige, thank you so much sa Luen sa report. Mientras tanto, dumang kita kay kay Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga bungkaras man kan sa tuya mga istorya halidigdi sa 3rd District sa Rugadan, Walo Irido. Gabos na sa BRTTH nagpapaburulungon yan matapos mabiktimanin monoxide poisoning. Palibasa dahil pang supply ng kuryente sa barangay Tambo sa Ligaw Generator, nag-serving source ng kuryente sa barangay kana mga may sadiri ng genset. Kaso hapon, nag-conducer nin follow-up ang DCGB News kay punong barangay Perlita Solomon, kan barangay Tambo kung kumusta na ang mga biktima na pagaraman, duwa pa sa naan nakaluwa sa ospital alagad ang mayoriya padagos pang pigbuburulong. Ang istorya ta BBP, ang pamilya Buenavente, bago pa sana na magpalubong, partikular na nagum ni Jonathan Buenavente, ini dahilan kunata kadakol na kiturog sa asarong kay ni sa pagsabing kapos na sa oras na makauli, asin paragal na. Ehemplo kay ni, nagada na si Rosario Buenavente, 88 anyos, taga Malinaw ini. Sa madaling sabi, nagkaraturog na ang bilog na pamilya, sinda Jonathan Buenavente, Clarita Beron, Bungalo, 61 anyos, Randy Buenavente, 21 anyos, Jesus Buenavente, soltero, Rosario Buenavente, 80 anyos, asin tulupang mga minors. Para may liwanag, binuhay so genset, nasa laog kan harong loom, dahing luwasan so aso, sagkod nag-aga, naghapon, dahi na nagbubukas an harong. Saro sa kapamilya ng alas, kunata alas 2 na sa hapon, sarado pang marahay. Sagkod na sinikada ng pintuan, digdi na diskubre ta BBP, na mga maluluyaho na ang mga biktima. Insigida, dinaralagan ang mga ini sa ospital, sa katabangan na kan barangay officials, saro sa nasa laog, DOA, so 80 anyos na si Rosario taga Malinaw. Kung dahinin kapamilyang nagbisita, posible mauubos ang mga biktima. Sa pagsabing sulamenting naghihiro na sa naso, alinaw-naw kan mga mata. Dahil sa nipikto palan kay ni,
sa pagkaudong nin monoxide, gari ka man sana so binangungot. Iyo, totoo yan. Oo, grabe ang itatara mo, gusto mo magsuriyaw, maghagad nin tabang, dahil man nagluluwas na nin boses ang imot mo. Grabe ang ititindog mo na makabuhat ka. Dahil ka man nakakabuhat, Aha. dahil ka nakakataram, mata sa na anagiro, sagod na kung dahil mga gapanin doktor, diretso ka ng mamamaaram. Oo. Sigon kay Kapitan Solomon, nangyaring nasa laog kanarong ang generator, posibleng rason, baka habason. Iyo nga ni an. Dahil lamang nindaaram na sa genset na may nakabugtak na niya do not use indoors. Igwa dyan kay mga araw ka na notice. Dahil man gayod hiling. Ay, salbatana. O di, panon, ikapira na yan, nagada na yan. Kaso, hapon may report si Jimmy o si Jomar sa Ligaw o sa Tiwi, Tabako. Dapdap Tiwi, 2. Pira dyan sa Kwan, pira dyan sa Saro. Ligaw, Saro, Tulo. Ano ba yan? Okay. O kaya kaso hapon, nagkaiguanin sesyon so konseyo kan Barangay Tambo, big papabisuhan ni Kapitan Perlita Solomon ang sayang mga residentes na iguanin generator na kung mapaandar kay ni dapat harayo sa katurugan para dai mahangos anaso kan generator sa pagsabing kausa inin disgrasya o kagadanan kung mahangos mo ang carbon monoxide hali sa generator. Yes. Okay. O yan, BP, leksyon ini. Panalmingan, Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Taod-taod mga tugang, abangan ninyo ang interview ang kay Dr. Dr. Assistant Regional Director Chito Abilino. Assistant Regional Director Chito Abilino, 7:30. Didi po sa DCGB, pag-irestoryahan tatabi na food, carbon monoxide poisoning. Ang generator po, dapat ang pigagamit sa lawag kang harong. Tadelikado yan, lalo na pag kuminaturog ka, ay, sus ko, tapos, mamata ka man mga tugang, kampang muna si San Pedro. Pag-arog tabi kan ang ang sitwasyon. Mapirma ka na sana. Mamata ka man, yung ka na duman sa good morning. Hi, I'm Saint Peter. Ay, hindi ko alam ko ng lingway duman. Register na noy, pirma. Di ba? Diyos ko, delikado po yan. Bako lang delikado hunun yan, generator na yan. Pag nahangos mo tabi kan, yan na bigluluwas, hali sa tambutso. Taon-taon na, ikaw kitang appointment ka kay Dr. Chito Abilino. Sa si Jomar kan Sabado, nag-report sa TV, igaman kiduwa man eh. Dua mismo ang, Kwantabi, nagadan sa barangay, barangay Dapdap kan TV Albay. Ito, iba man ito. Halos pareho. Sa report ni Jimmy, binugtak sa generator man sa lawag kang harong. Tapos nagkaratorog. Kanso naggimad-gimad sa saro. Talil nagimata siya, haliluyaho na. Di naman siya nagkakairo kimare. Pinirit niya na makalawa sa arong. Tapos inaragapan mga tugang itong dua o ano kaya. Dahil na po mga tugang nagigimata hanggang sa deklara na pong ganan. Retired police, retired police mga tugang nagadan. Buda saro sa iyang gari pamangkin ito. Diyan sa lawag mismo kan sa indang harong. Okay, alas 5:32 oras mga tugang sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. I-text na po ang sendong ang mga birthday papasadaan tayo yan, Nagulpiso Cagayan,
sus ko, kita po digdi sa Albay, digdi sa 2nd District Albay. Umagin sa probinsya Albay o sa Kabikulan, may dapat kitang ipagpasalamat. Apera kan grabe man po na epekto mga tugang sa Catanduanes. Apera kan grabing epekto sa Catanduanes. May dapat kitang ipagpasalamat. Nailing mo itong baha sa Marikina, baha sa Cagayan, ay kawawa ta. Panahon na siguro na mag-irisip-isip kita. Grabe ang kalamidad na minatama sa palibutan, mga nakapwesto kayo. Panahon ng magburo-barakli man. Baka nakakalingaw kita, mga tugang sa mahal na Diyos. Sige daw, taharamon ta daw ang sit nyo. Si Pading Mar tabi man. Okay na si Pading Mar. Okay na si Pading Mar. Tayo daw tabi Pading Mar kay situation duman sa ibang lugar na binaraha. Paano sinda ano na ang sitwasyon duman? Taday man na sentro sa Manila, mga tugang, tapos nagbaha. Duman sa Cagayan, garo signal number 1 man sana. Grabe subaha, day mo na anam konsenso salog, puda kun hain sa dagat. Daing mayaman, daing pobre. Luwas sububungkan mga harong. Pading Mar, good morning tabi Pading Mar. Good morning, PC. Good morning sa mga taga-Barang Tapay. Uminabot na sa 67. And death toll, nagadaan sa Bagyong Ulysses. Sigon sa mga otoridad o sa NDRRMC. And nasambit na datos, resulta sa kabilugan, 22 sa nagadaan sa Cagayan Valley Region. Antang duwa, ang nagadaan sa 12 sa Calabarzon area, 2 sa Central Luzon, 10 sa Cordillera Administrative Region of Car, Grabe. 8 sa Bicol as in National Capital Region. Mientras tantong sinabi ni Presidente Duterte na kay pon talagang magpaluwas nin tubig sa mga dam, takunday mabibring kayo ni as in mas talulugod na dipisil ang sitwasyon. Ini matapos na pagunambitan ka mga alkalde, ka mga gobernador na ang magat dam ang dahilan kung nga ta pinaasinda sa kikisiring kay ito kakusog na tubig sa laog na nin 45 taon. Ini ang nabihang pahayag ni Governor Mampakang Cagayan. Mientras tanto na sangon yan, padagos ang pagtabang kan nagkakapira na mga opisyal kang gobyerno asin sinugo na kang presidente, ang kapustahin siya na magkulir asin gumipo ni mga pagi para mas matukusog pa pagresponde sa mga pangaipo kang mga namamanuan. Sa ibong alado si Santo Papa o Pope Francis nagpaabot naman ng pagipagsimpatya sa mga Pilipino na apektarang kang bagyo base man sa pinahayag sa pagikan Twitter. NDRMC nagpakiramdam sa publiko sa mga nagtatabang nagtataon ng donasyon na mag-ingat dahil dakul mo yan ang manluloko. Hindi gagamit ng sitwasyon para makapag-aprovechar sa nagkakapira. May nakatalaan na naman na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. No rin. Saga yan, Saga ini. Saga. Pero nakulaan Tira. sa imong pigagamit. Tira. 10 piso. Mabawi lamang. Mabawi lamang gayon. 10 piso. Talbatan. Mid-time oil price hike. 150 hanggang 160 ang diesel. Salbatana. 1.10 hanggang 1.20 ang gasolina. 1.30 hanggang 1.40 ang kerosene. Okay, so ngunyan pa sana mag-full tank na. Yes. Sayang man. Kung may pang full tank. Awan mga... Ano nga, pigilin ko sa wallet ko. Minabakal akong pandesal ngunyan. Ang kwarta ko palan, 70 pesos. Iyan. Nakabakal ba akong 20? Iyan, so kasi yan. So, nasa wallet. Paano so card? Natasunta ka dyan. Ano mga may harugan bagang karita.
Ang dara, wag ko na magkorta plastic na. Swipe Cashless na lang lang. ng swipe. Cashless pala ng fight. Cashless. Roger. Oo. Okay, sa iba pa rin, wala matindi. Oo. Garada na ngayon, retirado na, itong mga pinangaranan ng Presidente Duterte na involved sa corruption sa DPWH. Alat ko na pa di. Ulitado pa di tabi ang sinabi mo. Garada na, retirado na, so nagkapira sa mga pinangaranan ng Presidente Duterte na involved sa corruption sa DPWH. Gari pwede may masapaka niya na nag-report sa presidente. Sabi ni Ano? sinabi kayo ni Presidente na pinangaranan niya. Oo. So sabi ni Garada na palaan. sabi ni Wala, retired na. Presidential Advisor for Bicol Affairs, Oo. si Undersecretary Marbel Cabecilla. Ngayon, Mr. President, diba sa briefing niya sa Camaranesor, Oo. ngayon, ito ngayang sabi mo, Garanana, Very bad. sabi kang Presidente, Ano sabi? nagkaroon kang Presidente, awan na naman ngayang Garanana, takon, Buhay pa. dahil pa ngaya, ganun ta na. Very bad. Marayan mga tirada, no? Tegang padumanan talaga. Tegang padumanan. Okay, and Pero tingnan mo gusto mo yung kanta pa di, may nag-feed sa presidente. Isa lang informasyon. iyo. Di ba? Pero pag talikod kayo, tangin na, sino kaya ang nag-report sa... Tawagin mo ngayon, nag-report sa atin yan, sampaling ko yan. Di ba? Nakita ko ni Presidente, ang DPWS niya, pinamamahaya ng Udimon. Sabi niya baga, ang dilin siya na dyan sa project na ito. Project Engineer, engineer. mga project engineer. Kaya manarabos na. Iyon na nakabala sa kanyo niyo. Ang iyari sa maabaka. Yan, nasa na. Oo. Okay, ano ba ito? Wala na. Alas sa ngunyan, may mga forced evacuation sa Makabibi, Pampanga. Oo. At nagkupara lang kaudan tubig man duman. Pantang sa ibang lugar, nagbaba ng tubig, pero iyon alam talaga dugi. Oo. Problema ngunyan kung paano malinig ito. Oo. Okay, yan dito mga nagkapira sa mga headlines ko niya na pagkaaga. Lisan News Base, sino po si Mardela. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ngunyan talaga mani, kung may kwarta ka man sana, dahil na magpara-register sa sentro, dapat mag-star na kita sa sa bulod, ano? Di pigaapod, di pinag-aabot ki baha. Kaya lang, pigaabot mang ki landslides. Pero tabi, maisip kita ki lugar na dahil tabi naglalandslide. O kung bako man diyaw ka man sa bulod, minarampahog, tanaglinog. Third, may bareta kan si Jomar dyan sa Malilipot, Albay. May bareta kan si Jomar sa Malilipot. Abangan po nindo. Karami ng pahog so gilid kambulod. Nangyari, mas kanuna sana, no? Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sabi ni Mrs. G, di kaya nagdarangog sa GB. Kung nadangog ninda report ni Jomar, di ko ta nangyari, magdarangog nga ni. Tama katabi dyan, Mrs. G. Di nagdangog. Aha. O Beno, maramong tandagdag na report hali dyan sa luwas. Jomar Bien po nasa linya. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP. Punin mismo ako sa rumi ng pahog na lugar Sige daw. sa mga oras na ini. I-describe tango na ini, pero may kakaulayong kita digdi. Si Barangay Kagawad Roger Baralias, Presidente mismo digdi, years ago, ang sa iyang arong, pinampahog na, ang namugtakang kang harong niya, kan mga nakalihis na taon, sa balyo kang tinampo, duman mismo harani sampas. Tapos, pagparabor bagyo, paglinog-linog, mala, nahurog dito tabi sa tangkal mo, kagawad. Nahulog,
Ang laron pa lang kay ni, kinaulay ko kay ni si Mayor Rolly Bulanti Kasubanggi, basado sa estimate kan NGB, mga 200 pie ang raro. Oo. Gustong sabihin, mga 60 metros ang rarong kay ni. Ang sitwasyon nga niya tabi dito, Andre, dahil ko bakaranita, kasud na, binawalan na ako kan mga tanod na magdulok-dulok dito. Hindi ka dyan, tama ka rumasayaan. Yung nga ni, so tinampo, napasiring duman sa sentro kan San Roque, nakauna, nahulog na sa ampaso tinampo. Oo. So, laba kang tinampo. Siguro mga pinay 10 o 15 metros kan tinampo, nahulog na sa ampas. Oo. Dahil na makagi, maringana, igwang alternate road na ginibo years ago, binuksan na sa alternate road, dumanpig pagi, maskirap road pa. Oo. Di naharali na sa mga residentes ngunyan bigde sa ibong ang enot na pinahali dito, Henry, kan mga nakalis na taon, so duman sa partikan tinampo na nasa may partikang hampas. Dahil lang sa pangyaring ilikan bagyong Rolly and Ulysses, pati ining mga nasa walang parte, subako na sa partikang hampas, aniyo na sa balyukan tinampo, pinag-iribakwar na ini, kiribarig di sa itigibakwar, ang susubtoy kagawad, mga 137 persona kasod na pagkikumpuesto nin sakulang na pamilya. Pero, pagkabanggi, ano yung sinda, nagkakaraturog sa mga lalaki sana, kada harong pigkaturugan, pasiguro man baga tabi Henry. Habas baka may maghabas, bataaran yung pasuotaman ni mga tamaninda, mga urig, and so mga babae, mga akiyaw na duman sa evacuation center, nagkaraturog. Kaula yung tadaw si Kagawa, ano yun na siya, ang harong niya na, nagbalyo na siya di. Uni na nga ating makonselo. Kang inot sa harong niya, yaon sa balyo, kang tinampo, uni, inabandonara. Dahil na pwede ni, ano yung paso harong dahil nga to, nagbalyo siya, nagtugdok niya harong digdi sa balyo kang tinampo, ngunyan, kapahaliin na naman sinda, pwede na, delikado na, so natugdokan niya kang harong. Kagawad Roger Baralias, nasa ibong linya si Henry Maceda, pwede pakistorya kan mga pangyayari di kan mga nakalis na daw. Kagawad Marinaga po. Marinaga lang po. Opo. Kumusta ang sitwasyon? Pwede po tabali kay-istorya kung napa na po yan na sitwasyon nandyan? So, ang nangyari po, digdi sa yung barangay, iyo po ang gulpe bagang orang kang pag minabagyo siya. Oo. Siguro po, so baha, minabundol dyan sa bulod na itong, yan ang bulod na ko yan eh. So ang bilkada, niya ako digdi sa parte kampang-pang may, kaya sigan to pag adjust baga pasiring sa kaharungan digdi sa Samuya. Kaya iyan, sigan grami sa Samuya, yung nangyari, ining tinampo na putol, or dahil sa tubig na yan. Oo. Ano po sa limo Kagawad ang kausa kung nata nangyari yan? Sendo sa nanggari pagiling-iling bilang haloy ng residente kan barangay na yan? Siguro sir, nangyari ini, pero dahil sa baha po, so, kakul ba sa baha niyang minabundol digdi sa kabulol, sa banda sa noya, sa harungan. Sigan to pag niya. Oo, okay. Iyan po na tinampungan, kasorin patabian na i-construir na nabuksan. Haloy na sir, siguro, namulat ko na ini. Haloy na? Oo. Okay, so gusto sabihon tabi, tahalang ko na parte, ito ang raso, ang gilid kayo ni, yung grubi ng pahog, hanggang sa nawasaot po sa tinampo? Opo. I see. Saan po ka mo nag-aragi ngunyan kung maduman sa ibang lugar, pabalyo duman sa ibong? Nadidipisila niya kami sir, or dahil po, so maikot pa kami sa baba, maduman sa alternate road, mabalik na naman kami. Oo. Pero po Kagawad na residentes ang apektado kaan? Hindi po siguro, hindi po sa Purok 1, nasa 22. So sa ibang Purok, na ay ko ma-estimate kung pera pagka kanya-kanya kaming tapos kada Kagawad. Aha. Hindi rin mga 97 ito po, sir. Mga 97, sumur o less mga sobrasang gatos? Mga baka po, umabot. Oh, okay. Ano po ang hiling nindo dyan? Dapat permanenteng halion yan o ano po ang danger na nailing nindo sa maabot na aldaw? So,
dapat sa ini po sir matawang si relocation baga para po so dahil na baga magbalik-balik din yan mga tao para kuya na sinda Aha. sa pag-aresta para nila magayon na Oo. dahil nang mag-isip kan sa mga kahaditan baga sa pamilya. Iyo po, ano, oo. Paano po nagpo nini na luwi-luwi na pagtupag kandaga? Haloy na po nagpo niya na luwi-luwi na pagtupag kandaga kagawad? So nagtupag ini po sir yung bagyong Yolanda yata. Ay, Yolanda pa. Mm. Riming po, Riming. Riming. Opo. So nagpuon duman nagtupag kiluwi-luway? Opo. Kanagpuon po magtupag yan, may action lamang, may ginibo lamang pong aksyonan sa tuyang gobyerno. Siguro sir. Ngayon halimbawa, DPWH o Pigriparo lamang yan? Kung may nagdigisir sir taga province, tigsukol nga na iyan. So, dahil man kami nakuha kung may... Pighiling man sana? Oh, hiling man lang. Di po kigaro ginibong aksyon? Dahil man. Kasi rin po nagdyan na pinaka-pangultimo. Igwa nang sumilike, sige bubaga dyan. Kasi rin po pangultimong nagdyan tabi kagawad? Bagyong... Last na bagyong makusog. Di yun ang last yung pagdigde. Naglandslide man yan ini. Iyo ano? So pag di po na hali yan ang mga residentes, ano sa ling nindoon pwede nahampangon kaan sa maabot na daw? Siguro sir talaga. Yun na naman ini. Takon sige to pag po kayan, di na ko laharungan madadara sa taas? Dakol talaga yan. Kaya sige ka na-adjust sa sharing dito sa kaharungan. Iyo ano? Okay. Sige po kagawad, salamaton ha. Tay paabot taman na yan sa provincial government na concern nindong iambod sa dinar tabi ha? Opo. Opo, Sana thank you. Mahiling inikan sa muyang governor at saka vice governor na dapat na-actionan man nila. Oh, taga dyan baga si Grex na lagman? Opo. Oh, baka lamang mabisita niya personal. Sana ma-address niya ini mga ayan. Opo. Sige po kagawad, salamaton ha. Ito, Dito Henry. Kagiling ko, dahil hindi mo problema kay congressman kasi vice, padaba kan magama ang barangay na ini. Oo. Balwarte ninday ni. Oo. Ang sitwasyon kaya dito Henry, harap kayo ni, sa natutindugan ni kagawad, Baralyas, nahiling ko ang duwang maghalang ko na mag-inibong na bulod. Ang tahaw kayo ni, iwan salog. Nakapuntok ang salog, digdi sa Purkuno. Oo. Pag-abot digdi sa may tinampo, sa kamakurbada. Kaya pag kusog kang tubig kan bagyo, ampig babadulang kang tubig halik sa salog, digdi sa mag-inibong na bulod, ining napupuntukan natitindugan So kanto? sa iyo ang tigaparakat na ngunyan, diligrosong sarupang makusog na pagbaha, inimis na natindugan ni Kagawad, ibababa, nakadadarahang naman ini tayo baba. Ay, sus ko. Hararumon dito Henry ni. Isipon mo ang mga 200 metro, mga apat na layog na yung guyan. Ang rarom. Dahil ka man talaga po, puro itong nabuhay sa So ini Jomar, sige advance ka ini na pagtupag ka ini, pasisiring duman sa mga kaharungan. Tama? Direktamente sa mga harong mismong tabi dito Henry. Tagar na iman para duman sa nagdadangog, itawan takiladawan, nasa taas sa mga kaharungan. Roger, nasa taas. Nasa babang parte sa nagtutupag na so tinampo, duman nagpoon so pagtupag kang bulod na pigtatamaan kang baha ahali sa salog. Oo, Yun. Actually, dito Henry, ang tinampong ini, kang enot na dahi pa nagtupag, siguro mga 50 metros, ang rayo kayo ni sa salog. Ngunyan. Tigparakadkad, inabot pa sa tinampo, dakulo ng residensyang pinahali dito. Tama nagkahurulok na suwarong. Do sige advance ka iyan, hanggang magsala, baka hanggang kan maubos ang bulod. Oo. Sige advance, sige kadkad. Kabalyo kang tinampo, ano yung digdi sa dakulo naman ng mga residentes, na kaya ba nang anay si Kagawad Roger? So pag dito pang tupag kayo ni, unong mga harong na natin tindugan mirikde, kaya ba na ini pagbaba? Hindi ang peligro digde. Okay. Taud-taud, may appointment kita kay punong barangay Josefina Biñas, alas 6:30, para muntak kung ano ang aksyon na kan barangay asig kan local government. Tanarumduman ko, years ago, kan may pinaharali na digding residente, sa balyong ining suday naman yan, ngunya sudaga, narumpag na, may dinunar na kadiring daga si Kagawad, si Kapitana Pina, Biñas,
para duman magbalyo itong sa mga naapektaran. Aramon taman ang update na kayo. Kuda kung ano ngunyan, piraan na apektado talaga basado sa official na record yan barangay at kung ano na ang laktang pinagkikibo. Okay. So yan mo na BP Henry Tabi, alilig di sa Purok 1, barangay San Roque. Mabalyo ako duman sa maikot ako, maligaw. Mapasiring ako duman sa pinakasidukon barangay San Roque para makaulay live si punong barangay Pinabinyas. Yan ang report. Joe Marbian, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Ano ba yan? Grab and distroso, ano? Ha? Mga tugang abangan tan, iba pang detalyes po kan mga baretang yan. Yan po sa barangay San Roque, Kang Malilipot, Albay. Mientras tanto, Ans Galero po nasa linya sa dagdag na report. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, dapat bako na sa nabasta-basta na mga estruktura, mga harong kasinibapang edipisyo at ibugtak sa Katanduanes, kundi dapat disaster resilient buildings na ang mga ini. Ini ang sinabi na Bicol Congressman Alfredo Pilo Garbin Jr. sa iyang payag na ipinaabot sa DCGP News matapos na ma-assess as in personal man na mailing ang kamugtakan kan islang probinsya matapos na agihan kan Bagyong Rolly perang semana naan nakali sa sinmay sa pang bagyo na si Ulysses. Sigun sa iya nahiling na sa epekto kan bagyo na madali nagkararaot ang mga edifisyo lalo na ang mga harong sa nasabing probinsya asin man na delikado ini sa pagbaha, pagruso ng daga, storm surge asin iba pa. Kaya dahil lang digdi, pinagsasadol ko niya ni Garbin ang Junta Provincial kan Catanduanes asin man ang mismong gobyerno provincial kaini na magkrear nin polisiya o kaya magpotob nin Provincial Building and Structural Code tangani na masiguro daw na may susunod na talagang regulasyon o standard sa sinabing probinsya kada bes na may itutugdok na edipisyo. In kaso man daw malawos ini, pwede na ining gamiton man na benchmark o kaya motibasyon kan iba pang LGU tangani na makalikay man sa mga distroso o kaya danyos sa lado ng infrastruktura. Pero kaya na ipinangapodan man kang kongresista sa mga charitable institutions na nakikipagtrabaho sa mga engineers at architects na kung mapipwede tuwangan man ang kababayan ta sa Catanduanes na magkaigwa ng training para ang kada pamilya igwa man o makaukot man kung paano ang pagkonstruhir ni disaster resilient na mga harong. Yung tabi VP mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Mientras tanto, duwang kita kay Renz Luna. Renz, good morning, Renz. Yes, Marina Agatapi, VP, asin na Marina Agat sa mga parantabay, sa mga tuganyatong mga pareta. Sa barangay na Mataw Tragalpay kan sa panong pagkabanggi ang mga biktima na may President Nelson Luna Madraso si President Mianyos Miagom asin Presidente ng barangay Banyag Tragalpay asin ang sarupang nagngara na si Raymond Alamo Clarin 21 anyos sa Orang Agom asin Presidente kan ng barangay Kulyat Tragalpay asin iniong si Rodel Mirabel Medes, 33 anyos, may agom na may background na si Boyet Magdaong Olaso, 26 anyos na parehas residentes kan San Antonio, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Segun digdi sa Police Plot at digdi sa Daraga PNP kan pagkawanggi kan Sabado. Kan iniong motorsiklo na pinagmamaneon Nelson Luna Madraso na pasiring sa ruta Pasorsogon. Asin kasunudan kay ni ang motorsiklong si na pinagmamaneon ni Rodel Mirabel Medes. Asin pag-abot digdi sa may Purok 7 kan barangay Namantaw, Daragalbay. Kan nagkaigwan ng head-on collision iniong duong motorsiklo na pinagmamaneho Nelson Luna Madraso asin si Raymond Alamo Clarin. Kaya pagkasunudan man sana kay ining motorsiklo Nelson Luna, ini ang motorsiklo na pinagmamaneho ni Rodel Mirabel Medes. Kaya tulos man nakaiwas ining pantulong driver pero nag-head-on collision ining duwang motorsiklo na nagresulta sa tulos na pagkagadaan kay ining duwang driver. Sa ngunyan, padagas mga investigasyon kan Daraga PNP manungod sa nanamitan ng aksidente dyan sa Namantaw, Daragalbay.
Kasi nagpatadid sa publiko na mag-ingat sa pagmaneho, lalong-lalo naman na ngunyan na presente ang panahon na yan ang mga nagkakapareta. Pareho ka ng driver, Roger Tabi BP. Dahil lang sa banggaan ka motor? Roger. Okay, sige. Tabi BP, ang mga dagdag na barata digdi sa luwas. Kaya pa si Henry Boy Mat sa Mobile Rans Luna, DC Piñas. Salamat Ren sa report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang 1 minuto bago magabot ang alas 6 ng pagkaaga. Sabi kan sa tuyang texter, tulay po kan Barangay Bacolod, Libon Albay, dapat po mag-ibos in the creditor, taka-defisil pag-ikot sa Barangay Bunbun. Kung emergency day maabot sa ospital. Tabangan man tabi tahaluyo na inipig construct day na haman. Titarakla na maray ang bakal. Bakulo. Sige po, ipapalove ta po ini ha. Good morning, Henry. Nasa mansyon ngunyan ang mga yudi mo. Ini malatos unta ka dyan na. Aha, okay. Henry, ano tabi ang purpose kaining NDRRMC? Giribagan nagahalat lang kang calamity report sali sa PDRRMC or MDRRMC. Ang mga delayed na advisory ninda may nakaka-stress na sa mga tao. Taon ang mangyari pa sana, ito palang tapos na. Mas timely pa ang announcement sa DCGB. Salamat po. Masidanyan Heritage, pabati po happy birthday kay Mama Joy Bulawan, Aranya sa Sapinar Site, Legazpi. From Apo, nasa Lacandula Drive, Gugon, Ginubatan at mga taga PNR. Sabi ni Jerel Aranya. Salamat, may ilaw na sa Balduan and Islag pero dyan sa Villahermosa may porsyon na wala pa. Okay. Off-air. Okay. Dali lang. Tamay off-air. Sige po. Thank you sa cash donation tabi Buda sa used clothes sa donation tabi off-air ngayon. Sige po. Thank you tabi. Busing. Inisip 49.59. Pahapit ko na lang dyan Sabi ni Noel, at least BP may tuga na lamang kung baga may piga-alat kang umabot. Yes. Pwede Okay, bueno. Mga tugangan, iba pang mga bareta. Sandali lang. Tama commercial kami ni Manny. Dakulong pa ini. Happy birthday po sa pamangkin kong si Kyla May Berlon. Sana more birthdays to come pa dumating sa buhay niya. Miss ka na namin. Ingat po lagi. I love you from Tita Zen. Okay. Pabati po happy birthday kay Edwin Broncano Jr. kan Barangay Bugtong Purok 6. Merry Christmas from Dayan. Good morning sa Apik. Wala pang ilaw. Sige, itong mga walang ilaw ipakitext na lang at ipapaabot at tabi ini. So iba nga rin ilaw pa. Unis sa Barangay 23, nagsurat na sa, yan palang sa ibong napurok taman. Pang kuryente pinrubad ko na ini kaso Biyernes kay Ate Hazel. Taon, tabasaon tayo yan No rin man daw magkakailaw digdi sa Maslog, bata mapagalon, mag-module asin mag-online class, kahirak man kan mga aki. Iyan po. Bako dahil pa man po kiilaw, dahil pa man klase. Klase naman dahil pa man diba? No rin daw magkakailaw sa Puliki Maslog. Sige po, tayo forward tayo ini Sa mga congressman, senador, mayor, gobernador, mga Draculaon, pinakamababa ang 10. Oo. Talaga? Sige po, salamat sa info Salamat kay Kagawa Nilo Barnido kan San Fernando Santo Domingo sa pag-kaso sa mo. Tamay kuryente na kami. Salamat man, Apek. Anhapot daw kung ipagpadagos panindan pagayunon ang sanang traffic 24/7. Traffic yun. Dami relief nga kami digdi sa tabako sa 2 kilo kabanga lang natanggap namin sa barangay dito tabako. Partially damaged din kami baka po pag okay. Sige po, data po aram ang kuno po sa imong pigtataram na relief. Tabi ang talagang okay na to. Morning po sa Arimado family at sa Maslog, San Jose Maslog, wala pa kuryente. Okay. Kuya, mag-donate po kay jacket. Pwede po. Digdi po sa DCGB, No rin tabi Okay na yun. Okay, sige.
Okay, yung mga daing ilaw ha, i-forward no lang i-text ko tabi, i-forward ko man tabi naman kay kay Hazel, kay Ate Hazel. Tabi tungkol diyan sa mga uisos dakulon pala ini, ngun yan. Sige, paki-forward na lang po ha ng mga text dako nagralaog na mensahe. Mga tugang ang mga bareta po masunod na, makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Maski sa iba ka magpuod, sa Red Horse man sana ika matapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasa
bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo, marahayon. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinigo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kaining virus asing kasabay na hilang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihilang na may matibay na kaaraman, siring man pagkahirak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapabigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging huwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo huli kay Jesucristo ang kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahadi kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:12 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, mga tugang 16 kan October, headlines o kaya kan Nobyembre. Headlines kan mga darakulan niya tong bareta. Congressman Joey Sarte Salceda nagapilar sa mga local government units. Natabangan ang Cagayan asin Isabela. Nagkapira pang lugar sa Catanduanes and mantenido pang isolated. Sa lado nasyonal, Santo Papa nakisimpatiya sa mga naapektaran kan kalamidad. Climate change ang pigbabasol sa mga kalamidad na nangyayari ngunyan. Sa ibang nasyon, Biden, rekonosido na si Trump na iyoan ng gana sa US presidential election. Ngunyan sa detalyes kan mga darakulan niya to sa lado lokal, nagapilar si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa gobyerno lokal na daiman na naapektaran kang kalamidad na pahiroon. An sa indang dai pa nagagamit na local DRR funds tanganing matabangan ang Cagayan at sin Isabela sa grabing rinapado kan bagyong Ulysses. Sayang ipinaliwanag na pigutugutan man ini susog sa Section 21 kang Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Reduction and Management Act
Idinagdag pa ni Salceda na kung siya ang gobernador kan Albay, siya nagbilog ng disaster response team na nag-aapod na o piga-aapod na Team Albay para sa mobilisasyon sa ibang local government unit na nangangaipunin tabang para sa disaster asin makataon ng humanitarian relief sa mga nasa critical na areas. Sinabi po ni Gobernador Boboy Coa kan Catanduanes na may mga tinampo pa sa probinsya na mantinidong da ipapwedeng agihan matapos rapaduhon kan bagyong Ulysses. Sayang sinabi na ang mga relief assistance na pighatod sa apektadong mga residentes pinapaagi na sa nasa barko asin helicopters. Idinagdag pa ni Coa na maski dain naman in baha alagad, dahil pa pwedeng agihan ang tinampo dahilan tamay mga landslides na nangyayari. Sinabi niya na sa National Housing Authority nagkakaigwaman in lakdang para sa relokasyon kan mga residentes kan mga apektadong mga lugar. Mientras tanto, sarong self-accident sa Villar Albay, gadan ang driver. Jimmy nasalita sa detalye. Jimmy, Jimmy. Gadaan ang driver sa self-accident nangyari harani sa spillway sa Barangay Aurora sa Jubilar. Ang biktima si Majobi Beltran, 66 anyos, taga Barangay Calzada. Sa nasabing banwaan kung saan nagduman ini sa spillway, pinagmaneho ang mini dump truck para guyodon ang van na nagot sa nasabing lugar dahilan kan uminaging bagyo. Pagabot sa lugar, nag-abiriya ang makina kan dump truck, ang ginibukan biktima driver nagbaba para hanapon ang diferensya kan pinagmamaneho niyang lunadan. Dahil masabutan, ang driver duminuman ini sa likodan na porsyon kan truck, anday maintindihan voluntaryo ining uminatras sa good na atrasan ang driver na ligis ini. Idinalagan pa man kuta na sa Gata Garcia Hospital sa ginubatan ng driver, alaga deklarado ining dead on arrival. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGV News. Bishop Joel Bailon nangapudan sa mga albayano na magtarabangan tangani na makabangon matapos ang sunod-sunod na kalamidad. Ange Galero sa detalye. Dakula ang pagtubod ni Obispo Bong Bailon kan Diocese ni Legazpi na maski na dakol ang uminagi mga bagyo sa probinsya ng Albay, puon pa kan mga nakalihis sa semana daiman mapundo ang mga albayano sa pagbuhat asin pagbangon. Sa pahayag ni Obispo Bong sa iyang sinabi na aminado siyang bako madali na ipasabot kung nata nangyari ang sunod-sunod na kalamidad puon pa kan Oktubre 25 sa Nobyembre 11, dakol ang nalubog sa baha harong may mga nadisklosong tinampo asin propiedades asin man may mga buhay na nawara yaon pa ang pandemyang COVID-19. Alagad aram niya man na ang mga albayano resilienteng marhay sa siring kaining sitwasyon kaysa nangangapodan sa lambang mga taga-probinsya na dai makalingaw na magtrabangan dangan na totalmenteng makabangon dahilan yan isa sunod-sunod na kalamidad. Katakod kaini pigin ganyan man ni Bishop Bong ang gabos ng mga albayano, mga syudad, munisipyo, barangay, parokya asin pamilya na magkasaroro man natabangan ang mga nangangaipong mga kababayan bako sana mga kapwa Bicolano kundi pati naman daw nasa iba pang mga lugar na nabiktima man kan mga nakalihis na kalamidad. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGV. Sarong company electrician gadan matapos magpakarhay nin drop wire sa sitio Balading, Pawa, Legazpi City. Lowens Barcena sa detalye. Dahil na swinerting masalbar ang buhay kan sarong company electrician matapos makuryente ni kan magpakarhay inin drop wire sa barangay 44 Pawa, Siyudad Legazpi kasuudmang aga. Basado sa police record kan Legazpi City PNP na abisto ang biktima na namipida na si Rogelio Ramos Esplana, 47 anyos, taga Purok 5, Sitio Balading, kanasampitan ng barangay. Susog sa inisyal na investigasyon na kinondusir kan mga nagresponding otoridad, ang nasambit na biktima aksidenteng na kuryente mantang nagpapakarhay kan mga linya ng kuryente sa sarong kahoy na poste. Asin digdi na ini nahulog sa daga. Idinalagan mangkuta ang biktima sa Albay Doctors Hospital, alagad deklarado ining dead on arrival mga alas 9:30 nin aga kan nagatindir na doktor. Susog sa sarong residente na si Jaime Urillas,
Ang biktima pirming na-hire na magpakarhay kan mga drop wire kapag may bagyo ngani na mapakaskas pa ang availability kang electricity kan sa indang barangay. Ang agum kang biktima na si Ginis Plana nagtutubod na aksidente ang nangyari. Kaya dahil ni nagpatubod sa ipay sa otopsiyan sa iyang agom. Nagpapagirom ng mga otoridad na mag-ingat sa mga siring kining bagay, lalo pang pinagre-restore na ang kuryente sa palibot, asin mag-ingat sa drop wire. Nagkagabareta, ako po si Luis Marcena. Sa Roma na empleyado kan lokal na gobyerno kan Daraga ang arestado sa ginibong entrapment operation matapos na aligadong nangikil nin kwarta sa sarong persona. Renz Luna sa detalye. Arestado ang sarong empleyado kan lokal na gobyerno makalihis na aligadong nangingikil ning kwarta sa sarong persona digdi sa Purok 1 Barangay Maroy, Dargalbay, kaso hapon ang sospek na bitbidan ni si Noel Lorilla Nasayaw, 57 anyos may agom, sarong empleyado kan lokal na gobyerno kan Daraga or LGU Engineering Department sa residente ng Purok 1 Barangay Maroy, Dargalbay, asin ang biktima o nagreklamo. Iyo si Paul Carulio Acuña, 44 anyos may agom, may sadiri ng APPC Builders and General Merchandise, Barangay Tagas, Dargalbay. Sigun digdi sa polis blatter, kaso hapon ka nag-report digdi sa paturakan Daraga PNP ning biktima na aligado na hingikilining naunambitan ng suspect sa iyaning maabot sa 17,000 para sa makaskas na pag-sign kan certificate kan turnover and completion sa rosa sa indang mga construction ng mga proyekto. Asin pagkatapos kay ni natulos nagplano ng sarong entrapment operation ang mga otoridad. Asin nagpreparar ng cheque na maabot sa 260,000 pesos. Asin hindi niya nagkaigwa or nagkinasar ang operasyon dyan mismo sa Purok 1 Barangay Maroy, Dargalbay. Nadakop or in flagrante delicto ang naunambitan ng suspect na inako asin pinagbulsa ang sarong sobra na yaon duman ang cheque natulos man na pinag-arestar kan mga otoridad. Sa ngunya nasa ipatura naman kan Daraga PNP ang naunambitan ng persona para sa magkakanigong disposisyon. Madagdag na bareta, Renz Luna, DC Chibilla. Alas 6:20 oras po sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresh ka
tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang Fresca Tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang Fresca Tuna 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. For DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Babangon tayo,
Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Bareta sa Lado Nasyonal. Mga tugang rinyog po nin magnitude 5 na linog ang Masbate bandang alas 2:35 kasuhapon. Sigon sa FIVOX, naristro ang epicentro kan paglinog sa distansyang 18 kilometros kan PUB Corpus, Masbate, asin may rarom ining 18 kilometros. Dahilan sa makusog na paglinog, namatian ang intensity 4 sa PUB Corpus. Asin kataingan Masbate, Almagro and Tagapul, Ansamar, Naval, Mariripe, o kaya Maripipi, Kawayan, Almeria, Biliran, Calobian, Leyte, Medellon, Cebu, intensity 3 man sa Bilyaba and Tabango, Leyte, Calbayog City, asin Catbalogan City, Samar, intensity 2 sa Tacloban City, Palo, Carega, intensity 1 sa Tacloban City, Palo, Carega,
o Carigara and Haro Leyte. Erosin Sorsogon, intensity sa Liluan, Cebu, Mandawi City, Cebu City, Lapu-Lapu City, mantang daiman naraot ang propiedades, alagad, nagpatalid ang FIBOC sa posibleng pagkaigwanin mga aftershocks. Nagpahayag po ng pakikisimpatiya si Pope Francis sa ubos ng mga Pilipinong apektado kan pagbaha dara kan bagyong nagrapado sa nasyon. Base sa Twitter post kan Santo Papa, kaibahan sa pagpangadyi niyang Pilipinas, nasangon niya na hampang sa kadifisilan dahil sa kalamidad. Nagkikisimpatiya man siya sa mga pinakatios na pamilya asin sa gabos na nagtatabang sa maabot na sa indang makakaya. Climate change ang panginot na nahiling na kausa ni Presidente Rodrigo Duterte kung kaya matindi ng patindi ang nangyaring pagbaha sa kada bes na may nagrapadong bagyo sa nasyon. Nang kasimbagan kang Presidente kan matokar sa pigigibong meeting, ang iba-ibang ahensya ng gobyerno kan bisitahon kaini ang Cagayan na biktima kan mahiwasan na pagbaha matapos magrapado ang bagyong Ulysses. Sigon sa Presidente, aminado siyang may naging ambag ang illegal mining sa pagkakaraot kan kapalibutan, alagad sa panahon na nagdidikta sa gabat kan danyos kada bes na may nag-aabot na kalabidad. Katakod kay ni tinawanin doon kang Presidente, nakaipuhan man na ma-regulate ang mining operations lalo na sa mga probinsya para mabawasan ang epektong dara-digdi kan climate change. Bareta sa ibang nasyon, medyo pigmidbid ni Presidente Donald Trump ang kalaban na si Joe Biden na nanggana sa eleksyon. Sa sayang Twitter, nagpost ini kaya nanggana ang Democrats presidential candidate dahil sa mahiwasan na pandaraya. Sigon kay Trump, wara na ang vote watcher observer na tinugutan na bantayan ang nangyaring eleksyon. Magigaramdaman na dahi pa man gararay nag-concede Trump kasi nagsumiter ng reklamo para ibasura ang nasambit ng eleksyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dabang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, go ahead. Nag-abiso ang Department of Health sa publiko na aramon kung paano makaharayo sa peligro na maulakitan kan COVID-19. Ini sa paagi kan pagiling kung ang mga pag-iriba, pirming nakasulok ng protective equipment na mas ligtas ikan sa COVID-19. E na bang sinabi na sa paaging ini, maaraman kung ang pag-iriba mo carry o is-carry ilan sa sitwasyon na ipinagtatao sa ngunyan ng mga abiso. Ang pag-irumdum kan CCTV, ating kan DOH, asin man kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay sa Panginoon na Mayor Jun Aguas, asin kan sa unang bayan para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Aramon ta daw mga tugang an kamugtakan kampanahon. Ganyan pong aldaw ng Lunes, Nobyembre 16. Ali po dyan sa Pag-asa na nakabase po sa Legazpi. Good morning sa DCGB po, sir. Si Henry Maceda po ini. Go ahead po. Hello po, Reniel Bago po. Yes, sir. Si Reniel, go ahead po. Okay. Maraming na pagkakapusan niyo, Boss Henry, at sa gabos na nagdadalang kasi nagdadalan kan programa kan DCGB. Ngayon na pagkaldaw kan Lunes, November 16, 2020. Para sa kamagpatan kan panahon, Northeast Monsoon o Amihan, padagos na nakaka-apektar ngunyan sa Northern Luzon area. Mantang Easterlies naman, nakaka-apektar sa natitirang matatandang bahagi kang Pilipinas, kabali na ang Bicol region. Kung kaya't ngunyan na pagkaldaw, laman po natin digbiyo sa tuya sa Kabikulan, maging magayon pa man ang kamagpatan kan panahon. Maging mainit pa man ang temperatura sa bilog na pagkaldaw. Bahagi ang mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang kondisyon kan kalangitan, maliban na lamang po yan sa mga pulo-pulo mga pag-uran asin pagkikilat pagdagulgol. Epektuhan po yan sa tuya ng mga nabibilog ng mga localized thunderstorm na dala-dala kang easterlies.
Paging Maluya, sundo sa Moderato Honduras, halis sa Sirangan, sundo Norte Sirangan, ang Piglalawangan sa Kabikulan, at may Banayad, sundo sa Moderatong Okoling Kadagatan. Mayong giluwarning sa Kadagatan, kan Bicol Region, ngunyan na pagkaldaw. Ibig sabihin, safe man maglawod ngunyan ang mga kababayan nating parasira. At piglalawan po natin ang temperatura sa Kabikulan, ngunyan na pagkaldaw po ang 24, sundo 33 ang Celsius. Salda nga nagsirang, kasabagong alas 5:44 ng pag-aga, asin masulmot naman at yan na alas 5:15 ng pagkahapon. Para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 6:35 ng pag-aga. Harin hindi sa pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Rangel Mago, nag-uula. Salamaton tabi sa pag-asa halidyan si Rangel Mago. Thank you so much. Mga tugang iyan po ang detalyes kan mga bareta ngunya na pag-aaga digdi po sa DCGB. Bago kita magtapos, so mga nagaharap po tabi dyan tungkol sa klase ta nagkapira kitang mga text na nareceive niya na aga. Nag-text po si Dr. Cedric Daep, ang pamayokan Apsemo, digdi po sa Albay. Sabi niya, so mga nagaharap po kung may klase, nasa discretion kang head of schools or local government unit, tan iba may kuryente na, ang iba day pa. So naghaharap po tabi dyan kung may klase na uday pa ha. Sabi po ni Dr. Cedric Daep, nasa discretion po yan kang pamayo kang eskwelahan. O kung ba kung mantabi sa local government units. So iba po igba ng kuryente mananggad. So iba po daipang kuryente. Kaya po sindan madesisyon kayan sa lokal na gobyerno o kaya po ang sa endong school head. Okay, iyan po ang detalyes kan mga bareta ngunya na pagkaaga. Oras natin 6:38 na. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag Safe Wash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Nestogrow, kompletong nutri-chan para grow happy. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Mag Joy Antibac. Iwas germs. Iwas sakit. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Puro aldaw, naghihingwa kita. Nganing madanasan kan pamilya, ang siram kan buhay. Maut niya itong mamati aninda. Ang sulit na ginhawa, arog kan premium na kape. Kaya para sa kuya, Great Taste Premium. Ang iniinom ko dahil sa sulit siram sa pagnamit, asin sulit siram sa saktong isog kan mas mahal na kape. May aroma pa na nakakaakit asin nakakapukaw. Gikan sa 100% Robusta coffee beans na daitipid sa lasa, magiyan pa sa bulsa. Great Taste Premium. Nametan ang sulit siram kan buhay. Sulit sarap with Great Taste Premium. Hi Mami, si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021.
DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Yes! Si Henry Maceda. 10 minutes bago mag-alas 7 ni Naga. Inuumaga, your partner in the morning. Nasa linya po si Jomar Bien, kaiba si Punong Barangay Josefina Binyas ng San Roque, Malilipot, Albay. May kinaraman po ini sa nagtupag, nabulod. Pagkatapos naabuto na po nin kantinampo, kaya inabot na so tinampo, nainot ng pinagtatamaan kan salog sa sinabi ng barangay, apektado ang kadakol po na mga residentes na posibleng mailipat sa ibang lugar. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning, Giraray, sa ibo atin sa mga parantabay. Une ako ngunyan sa pinakasentro ang Barangay San Roque, kan Malilipot, Albay. Kakayin ka mismo si Punong Barangay Josefina Binyas. Kapit sa sitwasyon sa initial tabi, BP Henry, na pagkaisikan di si GB News, tulong lugar di sa Barangay San Roque ang namimiligro sa pagtiris. Ako sana ito, naso din naman ko kasubago na sa Purok 1 na actual pang nakaulay sa mga residentes, kundi pati na sa Purok 3, igwama na nagtitiris na dara kan tubig na hali sa kabubuldan buda sa sentro kang San Roque, duman ang bulos, pasiring man sa nagkapirang mga kaarungan na delikado man na madara, pasiring sa babakan salog, asin sa Purok 5, igwaman duman na nagtitiris man na ang dalagan ng tubig pasiring sa mga kaarungan. Ang gabos na ini, ang pinagahampang na problema ngunyan ni Punong Barangay Josefina Binyas na sa sabi niya nga ni, magabat na solusyonan. Dito Henry, si Punong Barangay Josefina Binyas. Kapa, live kita sa DCGB na sa ibong narinig niya si Henry Maceda. Hello, Kap. Marinaga po. Marinaga po sa Gabos. Lalong-lalo na po sa istasyon kandi si GB na tinawan po ako nin oras na ma-interview sa ngunya na aga. Opo. Kapira pong residente o harong anapektado asin sen po na mga purok ini? Ang ano po, digdi, total na po is 65 pong families ang nag-evacuate po ngunyan sa elementary school. Opo. Tayo po sutaramo kang LGU buda MDRR na i-evacuate muna sinda sa diyan po sa eskwelahan ni. Kaya nasa 65 pong families ang naka-evacuate, nasa 275 na individuals po ang naka-stay sa eskwelahan. Oho. Saan pong purok ini, Kap? Ano po, Purok 1, Purok 3, sa Purok 5 po. Purok 1, 3, boda 5. Ano? Sige po. Gurano po ini kadelikado kung sinda po maghali sa lugar na ito? Ang ano kaya po, sir, baski dai po na, digdi po sa Purok 1, mas grabe po ang ano baski dai po nag-uran, dai po na ngaya bagyo. Ngayon, ang daga po siya, ang daga niya, sige po ang piris. Sige ang tupag. Sige po ang tupag. Kaya sa mga harong po duman,
talagang na forced evacuation po sinda. Mm. Dahil po duman, nabasti nga ni po daing bagyo, daing uran, pero nagbababa ang daga. Iyo. Paano po tabi kap nagpuon na magtupag ining daga na ini na sangon yan, maabot na ang kadakol na mga harong tabi dyan sa pinag-unambitan mong mga purok? Ang ano po kaya, sir, kang inot pang bagyo na siguro 2016. Iga na po talaga dyan nag-umpisa na mag-landslide. Okay. Pero pa lang po. Ganyan, nagharami na po digdi sa may mga harong. Kaya nga po, duman sa sabal yung tinampo, dahil na po talaga pinag-star duman. Iyo po. Ngayon, sige po ang dagdag, hanggang nakaabot na po digdi sa itong kalsada. Okay. Sabi po ka, pigatamaan, ining part na ini, pigatamaan kan salog, so tubulos kan tubig nagtatama duman, na yung rason para makuan, para tabi padagos ng kaunon itong parte kan mga kadagaan, pasisiring sa mga residentes? Siguro, ang ano po talaga, yun po, suhaling salog, duman po nag-aagi sa baba. Opo. Suhali man po digdi sa taas sa barangay nagtitiyo man po duman sa tubig, pasiring duman. Kaya lalong duminakulaon po ang bangin sa Ayun. Purok-on. So, ano po talaga nahiling nindong solusyon sa bagay na ini? Ako po, para sa ako, iyo po yan ang garo difícil po na masolusyonan. Iyan, ipa-evacuate mo na lang muna. So, sa mga tao. Oo. Dahil man po na nakalaan po digdig talagang mangyayari po ini sa Muya na barangay. I see. So, pang last po pong landslide, iga na po digding 20 plus na family, 20 na family. Iyo po. Pero kinawan ng solusyon na dari kawan sindang relocation na daga. Tangali po makaibitar sinda sa landslide. Ngayon, dahil man po sinda na i-study man po sa relocation po na daga na sabihin ko po itong daga na i-donate ko. Nasa 22 family. Duman mo pa pa-esta ron. Duman po sinda nag-study man dada pong tubig, harayo kaya. Pero harayo naman talaga sa landslide na lugar. I see. Okay. Haraday na ito pigabot po kibaha o ano man ang landslide, itong relocation. Pero ang kanya lang, Mr. Duman, mga 25, di kulang pa po ki lugar o relocation. Kulangan po ito, sir. Dahil sa first batch lang po ito. Ngayon talagang nagdagdag. Iyo po. Kaso rin pa tabi po nagpuon ini na mag-arugan ng sitwasyon tabi sa lugar nindo. Pero ang taon na po, nagkaroon na imagine ko, sigan abante kang pagtupag kang daga, hagan na naabot na sukadakol na mga residentes mo. Siguro po, mga 5 years na po. 5 years na. Lalo na kung may sigang uran, lalong may problema. Sigang abante. Basta po may bagyo, sigang uran. Iyo po. I see, okay. So, Kap, ang sa hiling mo digdi, permanent relocation talaga ang solusyon? Iyo dapat po. Opo. May nagbisita na lamang po dyan sa Indo na konsenhali na gobyerno, lokal, o apera kang action kang malilipot? Nananawagan lang po ako. Day pa man po sa mo si Gary bagang Day pa? Kasunod na po. Ay kasi saro pa po. Si Congressman Lagman po nagpa-picture pa sa nangyari digdi sa barangay ni. Buda kung pira da po ang pamilyang apektado. Ayan, okay. Pwede po kap maulit kung figura kalangkaw ini na ampas na ini na sigan to pagtabi? Digdi da po sa Purok Uno, mga 43 meters garo pa ini. 43 metros ang langkaw, okay. Diwan po sa ibang na area, sa ibang parte, Kampuro? Halos po, magkaparehas. So, walang kauno na talaga, Walang kauno. So, dahil nakitinampo, kinauna po sa tinampo gabos. Iyo po. Sa balyo po, dahil na kinauna man po. I see. Okay. So, nai-report na po ni Doki kompleto ang pangyayaring initabi kay Mayor?
ano po, nagdi po siya kang, nahiling niya man po, nagbabalik-balik siya po, tigdi. Nahiling niya po kang nag-barangay assembly kami. Iyo. Nag-attend po siya. Iyo. So dapat gayon tabi kap mai-declare na yan na dapat din na pag-istaranta. Baka kung ano may harong na pong nadamay o inabot tabi kap na nahulog diyan sa ampas o sa pagpadago sa pagtupagkandaga. Jomar, ay naputol si Jomar. Ini po mga tugang sukuan, nagluluwasan nga ni sa social media ini. Alang kauno na ko na ini na pag na ini kambulod, mga tugang diyan sa may lugar ng kaya kaypuhan talaga na mailipat ang mga residentes diyan sa barangay San Roque, ano? Kang malili. Wala na si Jomar. Naputol lang diretso si Jomar. Okay, sige Jomar, pakipalop na lang tabi kung anong pwedeng aksyon kang kanlok. I mean, aram naman pala ni Mayor Rolly Bulante kung anong gigibuon dyan. Aram naman pala. Hello, Jomar? Hello, BP. Siguro na lubat sa telepono duman sa Balyo. Oo. Ano ginari sa Kapitana? Sige tabi. Hello, Kap. Hello, Kap. So, ano po yan? So, talagang dapat ma-declare yan na sabi nga ni no man's land na. Mag-phone mo niyan. Ano? Then na dapat magbalik ang mga residentes po dyan. Ano po, ano na po kami, nagpa-evacuate po kami. Force evacuation mi po. Halos po, sa iba, gariha po po din ng bayaan ang ninda, ang harong ninda. Nag-ano nga ni po na, ano yun daan nindang pinundar. Ngayon baga po na, ano sinda maghali. Pero dahil po talaga rin ginibon na sabi mi, ang buhay ang dapat kang ilikay, bako iyon po mga properties. Dahil makukuha na lang po yan. Iyo po. Poco mas o menos mga 60 pero po itong nga ni, Kap, pakiulit ka number. 65 po. 65 po yung nasa 65 evacuation. Nasa families. evacuation. Ayun, 65 families ang apektado. Okay. Sige po, Kap. Salamato na maray. Tayo papaabot may mantaban mga concernan sa ibang mga agencies kung paano po iyan ma-actionan kan sa tuyang gobyerno. Ayun po. Ingat po kamo, Kap. Salamaton po. Ayun po. Nagpapasalamat po ako, sir, sa DCGB sa pagtaos ako nin oras na mag-interview sa ngunya na aga. Opo. Salamat po sa gabos. God bless po. Yes po. Siring mantabi, Kap. Okay, Jomar. Okay, thank you very much, Kapitana. Si Kapitana tabi BP Henry, kang mga nagsatirang tao na nakagi, kang primerong magtiyo sini, may 22 na pamilyang apektado. Itinawan niya kinaga, dinunar niya na mismo dumaan sa 22 na pamilya. Pinasurvey ka, boss, ipinangara na duman sa 22 na pamilya na may matutuglukan si Dangarong. Ang problema, iniresnab. Okay. So 22 na pamilya nakistar na lang konsay nagkonsay dahil nag-restart duman din nagtugdok kaya rong duman sa idinunar na personalmente ni Kapitana kang rason harayo and daing tubig. So sabi nga ni Kapitana kung mamuyahonin ka na magtugdok giraray duman okay tayo ito talaga na dunar na ito sa inda. Ang saro sa problema kan lokal na gobyerno BPN kan nakulay ko may Rolly Bulante Kasubanggi dahil available na dagaan malilipot na pwedeng tukdukan o magiging relocation. Itong daga ko tanang saro na anihon masanarigdi sa barangay San Roque na medyo ligtas kidiit na sa diri ka lokal na gobyerno idiniklarar ka na Mines and Geosciences Bureau na bako manda ang ligtas na pag-istaran. Ang problema ngunya ka malilipot relocation site. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat Jomar sa follow-up report. Hali po dyan sa Malilipot, Albay. Iyan tabi mga tugang ang sitwasyon dyan. Sa lugar na yan. 65 na mga pamilyas nasa eskwelahan ngunyan. Tas sa indang lugar na pinag-iistaran, sige-sige ang tupag nindaga. Hali po duman sa may Kantukan Salo. Grabe. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Bareta po alas 7. Susunod na. Thank you po. Goodbye. Mabuhay. Anong palang kan Red Horse Beer? Unsiram. Kada turo,
rak-rakan ng siram. Iyan ang Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse Extra Strong, the number one beer in the Wakama. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Bimbi Pasteco,